Malawi Today. World Bank yati ndiyodzipereka kupitiriza kuthandiza dziko lino kuti chuma chibwerere mchimake. Andale awalengeza kuti aonetsetse kuti akwaniritsa malonjezo a nthawi ya kampeni. Bungwe la Corporate Africa International Foundation ladzudzula sitolo zina zikuluzikulu zomwe zikukakamiza makasitomala awo kugula katundu ochuluka kuti apeze mwayi ogula shuga. Ndipo masewera ndi yotsiriza ya chikho cha FDH Bank pakati pa Silver Strikers ndi Mighty Wanderers ku Lilongwe atulutsa 112 million kwacha. Ndikhali modzi tili ndi izi komanso zina zambiri. Tiyambeni nkhani yoti banki yaikulu pa dziko lonse World Bank yalonjeza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito yositsa mtengo wa katundu kukweza mlingo wa ndalama zakunja ndi cholinga chofuna kukweza chuma cha dziko lino. Wachiwiri kwa president wa banki mchigawo chakumvuma ndi kumwera kwa Africa Dr. Ndiame Diop wanena izi dzulo atakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika ku Lilongwe potsindika kuti vuto la chuma mdziko lino lakhudza anthu opeza mochepekedwa ndi amabizinesi. Pakati pano nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati Mutharika ayika ndondomeko zokhwima zoti World Bank ithandize pofuna kuteteza ndi kukweza chuma cha dziko lino, koma inati ganizo logwetsa mphamvu yakwacha sili m'malingaliro awo chifukwa si yankho ku mavuto a zachuma. Wachiwiri kwa president wa banki yaikulu pa dziko lonse World Bank mchigawo chakumvuma ndi kumwera kwa Africa Dr. Ndiame Diop wati ndiokhudzidwa ndi kukwera kwa mitengo ya katundu ndi kusowa kwa ndalama yakunja komwe kwabweretsa vuto la mafuta a galimoto. Dr. Diop wati vutoli lakhudza kwambiri anthu opeza mochepekedwa ndi kampani zoyima pa zokha ndipo zikulephera kuthandizira pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Komabe iwo anati zokambirana zawo ndi mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika zinali zabwino chifukwa zithandizira kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Mwazina a Diop anati athandiza ntchito za boma poonetsetsa kuti mitengo ya katundu yatsika, ndalama zakunja zikupezeka, komanso kuti anthu akumidzi azikhala ndi ndalama zopezera zosowa zawo. Mawu ake nduna zachuma a Joseph Mwanamveka yati president Mutharika waika ndondomeko zomwe zithandizire kuteteza ndi kukweza chuma cha dziko lino. Iwo anatsindika kuti Mutharika sagwetsa mphamvu yakwacha, koma chomwe akufuna ndi kuti World Bank ithandize kukweza chuma. Ndiyo ngati president awasimikiza a World Bank kuti achita chotheka kuti mavuto amene Amalawi akuapeza panopa awathese. Makuti achitezi kufunika kuti a World Bank awathandize. Tingathe kunena pano kuti a World Bank panga promise kuti athandiza president athu kapena dziko la Malawi choyamba ngani ya chakudya komanso abweretsa ndalama zakunja kupyolera programu yatimati mtukula pakhomo. Dr. Diop adafika mdziko lino la Mulungu ndipo akuyembekezeka kubwerera kwawo lero akamaliza kukumana ndi akuluakulu ena aboma. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Franklin Mtambalika. Akuluakulu a tchalitchi cha PCCP cha Synod ya Livingstonia m'boma la Nkatabe apempha andale maka aphungu mdziko lino kuti akhale atumiki a anthu pokwaniritsa zitukuko zomwe awalonjeza. Busa pa mpingowu a Godfrey Gasi wanena izi dzulo pomwe amatsanzikana ndi akhristu a tchalitchichi. Norbert Mzembe ali ndi ripoti ili. Mbusa yemwe akuchoka pa mpingo wa PCCP m'boma la Nkatabe wa Livingstonia Synod, Busa Godfrey Gasi Phiri walangiza ndale mdziko lino maka aphungu a kunyumba ya malamulo kuti akuyenera kukhala odalirika kutumikira anthu. Mbusayo wanena izi la Mulungu pa kachisiyo pomwe phungu wa kunyumba ya malamulo wa dera lapakati la boma la Nkatabe a Simon Vuwa Kaunda apereka malata okwana 100 andalama zokwana 8 million kwacha wofolera kachisiyo yemwe anayamba kumanga mchaka cha 2018. Avuwa Kaunda onabo lero anabweresa malata 100 kuti timalize kukoma church, chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Tikuyamika kwambiri chifukwa cha chimenechi, akhale ndi chikhulupiriro kunena kuti malatawo agwira ntchito yake kwa andale ena atengerepo chisanzo pa onabo Vuwa Kaunda. Kuyankhula ndi Zodiac atapereka malata awa ku mpingo, phungu wa derali Simon Vuwa Kaunda anati anachita izi
ngati njira imodzi yothandizana ndi mpingo wa CCAP msynod ya Livingstonia omwe ati nthawi zonse umathandizana ndi boma pa zitukuko za dziko lino. Ndili pano kuthokoza anthu abdera langa zadawinanso nkondagula malata ndapase ampingo ndisangale nawo tikondolere limodzi. CCAP msynod ya Livingstonia yupanga zambiri kuthandiza ndi boma kutukula mamoyo ya anthu. Mawu ake wapampando wa komiti ya zomangamanga pakachisiyu a Jutu Kaunda ati ali ndi chikhulupiriro kuti malatawa akwanira kufolera kachisiyu kumbali yomwe yasala. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhata Bay ndi Lenobe Tamba Mtuva Mzembe. Clifford Kawinga mbusa wa mpingo wa Salvation for All Ministries wapempha mabungwe kuti agwirane manja ndi boma polimbana ndi njala yomwe yakhudza madera ambiri m'dziko lino. Akawinga alankhula izi dzulo mdera la mfumu yaikulu Malembo ku Lilongwe pamwambo ogawa matumba 6,000 achimanga kwa anthu 4,000 a m'midzi ya Chiwaula ndi Malembo. Mfumu Malembo komanso Chiwaula ayamikira thandizo lomwe ati lafika mu nthawi yomwe njala yakuta mabanja ochuluka omwe akufunikira thandizo mwachangu. Chisomo Chingwalu ali ndi zambiri. Mbusa Clifford Kawinga anati mipingo ndi mabungwe atagwirana manja atha kufikira chifupi pakuthetsa njala yomwe yasautsa dziko lino. Iwo anati pambali popereka thandizo la chakudya mpingo wawo wakhazikitsanso ndondomeko yayikulu yopereka fetereza ndi zipangizo za ulimi kwa alimi m'dziko muno yomwe akuyitcha Hope Field Initiative. Kayang'ana kuno kumene tinali kumumva chisoni anthu ambiri akuthawira ku Mozambique ena kuthawira ku Zambia kukasakaza kudya. Monga inu mukudziwa aliyense akudziwa kuti Malawi ndi vuto limene lakhudza dera lonse. Pachifukwa ichi tapatsanso anthu zakudya zimene zikuonetsa kuti mpingo sungakhale ndi anthu ofoka m'chikhalidwe koma ukhale ndi anthu amene ali ndi mphamvu ndi kuthekera. Amfumu Malembo ndi Achiwaula ayamikira thandizoli lomwe ati lafika mu nthawi yomwe njala yakuta mabanja ochuluka omwe akufunikira thandizo la msanga. Kalaliki wa mfumu Chiwaula ndi Bleston Kalebe. Tinakumana ndi vuto la ng'amba vula sinakwe bwino zimene zatipangitsa kuti tilowe mu njala yayikulu ndipo kufikira pano anthu ambiri mabanja ambiri alibe chakudya ndipo tikuthokoza utumiki wa Salvation for All Ministries potiganizira ndi thandizo la chakudya ngati limene zaonekera pano. Gogo Lucia Chipozi azaka zamma 80 ndi mmodzi mwa omwe alandira thandizoli ndipo iwo ati liwathandize pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Nanimikira kuti ayi chini thandizo konditu ngati basabara amala nkujali khala nyingi akaphala kameko njala ntheyikulu. Pambali popereka thandizoli mbusa Kawinga ndi mpingo wa Salvation for All Ministries anachititsanso msonkhano waukulu wa machiritso ndi kulapa m'malo mwa Zodiac. Ndine Chisomo Chingwalu. Nkhani za umoyo ntchito za umoyo mdziko lino zikusowekera zipangizo ndinso kugwira ntchito owonjezera ku gawo lona zojambula odwala kapena kuti radiography pa Chingerezi. Mkulu woona za ntchitoyi mu nduna za umoyo Nelson Nkosi wati mwachitsanzo ogwira ntchito yojambula odwala pafupifupi 280 okha ndi omwe ali mzipatala za boma. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Winston Kaimira. Akuluakulu za umoyo adandaula ndi kuchepa kwa ogwira ntchito yojambula odwala ma radiographers pa Chingerezi mzipatala za boma dziko lino. Mkulu woona za ntchitoyi mu nduna za umoyo Nelson Nkosi akuti kamba kavutoli komanso kuchepa kwa zipangizo zipatala zazing'ono zochepa zokha ndi zomwe zimapereka thandizo monga lojambula odwala pogwiritsa ntchito makina x-ray. Iwo akuti kamba ka izi odwala amayenda mitunda yayitali pofuna thandizoli. Nkosi anena izi ku Lilongwe pamwambo okumbukira ntchito yojambula odwala World Radiography Day pa Chingerezi. Monga nikhoza kunena ma health center ena ndi 120 kilometers. Munthu akachoka kumene kuja ambulance kulibe ndrama alibe, it means angokhala konkuja keni zinthu sizikuyenda. Akadwala angoona kuti ako x-ray ili kutali angokhala. Nchake tikufuna kuti Amalawi apeze chithandizo pafupi cha x-ray kuti athandizike bwino. Ndipo dotolo woona zotanthauzira uthenga wa zomwe makina ojambula odwala apeza radiologist pa Chingerezi yemwe amagwira ntchito ku Kamuzu Central Hospital ku Lilongwe, Dr. John Palula wati vuto lakuchepa kogwira ntchito za umoyo lakhudzanso ntchito yawo. Anthu otanthauzira zithunziwa ndaja wati amathandiza kunena kuti aone zithunzi zija palijani ndi kuwadziwitsa madokotala amene akuthandiza odwala athu kuti apeze chithandizo choyenera. Komano panopo ndi pajapoti anthu amene ndi ochepa kwambiri amene akugwira ntchito m'Malawi muno ndiye kuti akhoza kukhala Amalawi awiri ndi enanso amene si Amalawi. Mamemba la bungwe la Radiographers Association of Malawi
anayenda ulendo wa ndawala kuchokera pa Shoprite kukafika ku Malawi College of Health Sciences ku Lilongwe komwe kunali mwambo wokumbukira tsikuli. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac masanano muli ndine Chisomo Nyowenda tikana ndi zina zambiri posayidwa mkhani pomwe. Takulandiranso tonenso mitu ya nkhanizi. World Bank yati ndiyodzipereka kupitiriza kuthandiza dziko lino kuti chuma chibwerere mchimake. Andale awalangiza kuti aonetsetse kuti akwanitsa malonjezo a nthawi ya kampeni. Bungwe la Corporate Africa International Foundation ladzudzula sitolo zina zikuluzikulu zomwe zikukakamiza makasitomala awo kugula katundu ochuluka kuti apeze mwayi ogula shuga. Ndipo mzamasewero ndime yotsiriza ya chikho cha FDH Bank pakati pa Silver Strikers ndi Mighty Wanderers ku Lilongwe yatulutsa 112 million kwacha. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe la Corporate Africa International Foundation ladzudzula mchitidwe omwe sitolo zina zikuluzikulu zikuchita pokakamiza makasitomala awo kuti adzigula katundu ochuluka kuti apeze mwayi ogula shuga. Mkulu wa bungweli K. Philip Kagwa wati shuga ndofunikira ndipo ndikulakwa komanso kuphera ufulu ogula kwakakamiza kugula katundu wina. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa ogula la Kama John Kapito wati akudziwa za madandaulowa pomwe mneneri wa bungwe la CTFC ya Innocent Helema wati afufuza nkhani. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Corporate Africa International Foundation K. Philip Kagwa wati malipoti omwe alandira akuonetsa kuti sitolo zikuluzikulu zina zikukakamiza anthu kuti akafuna kugula shuga kuyambira mapaketi awiri aziyamba kugula katundu wina wa 20,000 kwacha. Akagwa ati mchitidwewu ukuphwanya malamulo kubweretsa kusalana maka kwa anthu omwe sangakwanitse kugula katundu wambiri kamba kavuto la zachuma. Tapempha boma kudzera ku nduna wa zamalonda komanso tapempha anzathu aja amene amayang'anira za kayendetsedwe ka mabizinesi a Competition and Fair Trading Commission, tapemphanso a Consumer Association of Malawi komanso a polisi tigwirane manja kuti mkhalidwe upo yambirira afufuze izizi ndipo zitheretu. Mkulu wa bungwe la Kama John Kapito wati vuto ndi kusagwiritsa ntchito malamulo oteteza anthu ogula ndi kulimbikitsa mpikisano oyenera pa malonda. Ma institutions athu amene tinayapasa mphamvu kutafuza omaonekera izizi kulephera kugwira ntchito yawo. Kale tina ndi consumer protection law ndi competition law zopadera padera. Mbali yathu mbango kwambiri zokhuzana ndi consumer protection law. Misika yambiri ikuzunguliridwa. Madanda wonso akachitika timaona kuti anthu akusandizika nthawi yomweyo. Pakali pano mneneri wa bungwe la Competition and Fair Trading Commission a Innocent Helema wati bungwe lawo ligwiritsa ntchito malamulo likamaliza kafukufuku wake pa nkhaniyi. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Franklin Mtambalika. Mkulu woyang'anira mpingo wa CCAP mu Synod ya Livingstone ya ku Bandawe mboma la Nkhatabe Mbusa John Masuti Nyirongo wadandaula za kusowekera kwa zipinda zophunziriramo ana amene mpoyamba komanso zophunziriramo maphunziro a ntchito za luso la manja kwa ana avuto la kumva ndi kuyankhula pa sukulu ya anawa ya Bandawe School for the Hearing Impairment. Mbusa Nyirongo watinso ngakhale sukulu ina akwanitsa kukhonzetsa ana onse anayo omwe adalemba mayeso a standard 8 a chaka chatha ndi kusankhidwira ku sekondari zogonera konko mdziko lino, aphunzitsi awo sakupatsidwa chilimbikitso. Iwo anena izi pomwe gulu la Akhristu a mpingo wa Seventh Day Adventist SDA lotchedwa Kotale with Elder Mazungulo limapereka zakudya ndi katundu wina kwa ana omwe ali ndi vuto lakumva ndi kuyankhula wa ndalama zopitirira maka 1 million kwacha. Norbert Mzembe ali ndi ripoti kuchoka Nkhatabe. Mkulu woyang'anira mpingo wa CCAP mu Synod ya Livingstone ya ku Bandawe Mission Mbusa John Masuti Nyirongo wati skulu ya ana omwe ali ndi vuto lakumva ya Bandawe School for the Hearing Impairment mchingerezi ukusowekera mdada wa zipinda zophunziriramo ana am'mera mpoyamba komanso mdada wophunziriramo ophunzira ku primary maphunziro a ntchito za luso la manja. Poyankhula pa molandira zakudya komanso sopo ndi katundu wina wa anawa kuchokera gulu la Seventh Day Adventist Church lotchedwa Kotale with Elder Matungulo, Mbusa Nyirongo anati aphunzitsi ana omwe ali ndi vuto lakumvawa nawonso akufunikira chilimbikitso kuti apitirize kugwira ntchito yawo molimbika, pomwe mayeso a standard 8 a chaka chatha anayesetsa kuti ana onse omwe analemba mayesowa a standard 8 omwe analipo anayi anakonza kupita ku skulu zogonera konko zikuluzikulu za sekondari mdziko lino. Monga chitira mpingo pano pa skulu pano pafunika zinthu zochulukirako. Tinditi andati ngono temene tili ku preschool koma problem alibe pophunzirira. Tithokoze skulu yathu pano ichita bwino kwambiri
kwambiri. Zimachitika kuti wina wake akuchita bwino pano tikapanga promote wina uko. Kupereka katundu kwa anawa malo mwa gululo wapa mpando wa gulu la Chosen Singers la mpingo wa Seventh Day Adventist ku Chintheche Emmanuel Nkusang'ombe anati katundu yemwe apereke kwa anawa za ndalama zopitirira 1 million kwacha zathandizira pa maphunziro chifukwa last time titabwera ankadandaula. Malinga ni Mbusa Nyirongo, Bandawe School for the Hearing Impairment ili ndi ana avuto la kumva okwana 65 ndi aphunzitsi asanu ndi awiri ndine Nobe Tamba Mtuva mzee. Masewera ndi metsiriza ya chikho cha FDH Bank pakati pa Silver Strikers ndi Mighty Wanderers omwe achitika dzulo pa bwalo la bingo ku Lilongwe atulutsa 112 million kwacha ngati ndalama zomwe anthu analipira kuti aonere masewerowa. Ndalamazi ndi zocheperapo poyerekeza ndi zomwe zinaperekedwa pa masewero a mu ndime yotsiriza ya chikho cha Airtel Top 8 omwe anakhudza matimu a Silver Strikers ndi FCB Nyasa Big Bullets pomwe panapezeka 216 million kwacha. Matimu alandira 22 million kwacha timu iliyonse. Ndipo mkuluona za malonda ku bungwe la FAM amayamiko kafamba wati izi sizikupereka chithunzithunzi chenicheni cha ndalama zomwe zimayenera kupezeka atikamba kuti anthu ena analowa ulere zomwe akuti aziunikira mtsogolomo. Iwo afotokoza. Pirodzuluja wabweresa ndalama zokwana 112 million chimene sizikupereka chithunzithunzi chenicheni kutenga ndi mmene anthu anabwerera komanso ndi kutengera plan imene tinali nayo ifeyo kuti mpiro umene utipeze ndalama zosachepera 150 million. Panabwera anthu ochuluka amene timapeza kuti titati tagulisa anthu onsewo agula tikiti ndiye kuti tipeza ndalama zimene maganizira. Komano vuto linabwera kwambiri pa plan imene tinali nayo ya match day ticket. Matikiti aja timagulisa tsiku la mpira ndi amene anakhala ngati atibwezesa mbuyo chifukwa tinaona anthu ambiri akulowa mu stadium muja kugwisa ntchito njira yakukwera mpanda kuthandiza kuti sanagule matikiti. Komanso panazakhala ngati pachitika mpungwepungwe pamene anthu ambiri anabwera pakamozi pamene masewero ampira aja anasala pang'ono kuti ayambe kumapanga demand kuti agule matikiti. So kusagula kwa matikiti kwa anthu amene anakwera mpanda ndi china chimene chatibwezesa mbuyo kuti tipeze ndalama zimenezi kusiyana ndi ndalama zimene tinapanga plan kuti tipeze pa tsikuli. Mwina panopa chimene tinganene kwambiri tifufuzabe kwambiri komanso collectively ngati bungwe tikuyena tikhale pansi kuti tunikire pali ma stakeholders ambiri amene amakhala mu mpira muja komanso kuti bwalo lijasiratu ndi tikakhala pansi ngati bungwe ndikuona kuti kodi chisogolo chiyenda bwanji koma ndikhumbo lathu kuti zimenezi artist imene tizichepesa kwambiri chifukwa kumaluza revenue yambiri. Tikadali za masewero banki yaikulu ya Reserve yati ipereka mphatso yapadera kwa osewera a timu ya Silver Strikers kamba kutenga chikho cha FDH Bank chaka chino. Mabankers atenga mphoto ya 45 million kwacha atagonjetsa Mighty Wanderers ndi zigoli zisanu kwa zinayi kudzera mu mapenati mu ndime yotsiriza ya chikhochi pa bwalo la bingo ku Lilongwe dzulo. Ndipo wachiwiri kwa governor wa Reserve Bank of Malawi William Matambo watiuza kuti osewera anaonetsa kudzipereka kwathunthu kamba kuti amatsalira koma apambana kotero banki yaikuluyi iwathokoza mwapadera. Iwo akufotokoza. Ife ndosangalala kwambiri ndi mmene anyamata akupangira apapa ifeyo ngati sponsor tikuona kuti ayi zonse zimene tikupanga ndithu zikugwira ndi anyamata akutithokoza koma wina magemu chonchi apatu nthawi yokolola ikuoneka kuti yakwana ndipo ndife osangalala takolola iyi tikuyembekeza kuti ndithu pamapeto pa season ino ligi so tikhala tikhala tikukamba ndi bodi kuti atipatse kuti kodi anyamata akufunika chani ndi chani kuti tionetsetse kuti amenewa akusangalala apitirize.